Audio Jungle. Gardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponitha. Kekangadong Community Hall along Bukajan LA PHLC President Samson Teron Aphan Kar Chojai Mekkedengpon. Theraponi Pine Kora Hini Arni, Lakhain Kora Trok Dwar Bagori Constituency ke Parlo Kekangadong Community Hall Asai Hem along Bukajan LA PHLC President Samson Teron Aphan Kar Chojai Mekkedengpon. Labang Sokar Chojai Mek Dwar Bagori APHLC President Mondor Singh Intipensi Maiche Pahem Pupon. Lasi Kedamtang West Karbi Anglong along Bangtrok APHLC Songja Atum Jel ke Jangpen Kejok Apu Thaksi Pini Dwarbagori Constituency APHLC President Mondor Singh Intipen Chenglok Dwarbagori Constituency Women Wings President Secretary APHLC Klembang Phubang Piatum Penang Anje Tongdun Lapen Samson Teron Aphan Archopon Song Kardom Pijirlo Lapen Taposon ke deng Thegapot ke Nili Alang Tumphan Churo Parpik Taktek Nali Haptek Arlo ke dogen niga anta si jauh itu sama dengan niga anti itu nang lagi dengan Ni kreket hom Kecok arni kang saman si Porpai Trokra Minit likya pra po ansi Laso aporan si nili nang ketiat long Jail pen ke nang ka release Taktek sarno ni kancas Okpet Akacesong ahem prek ke hangdam pulutang te Ilitum parliamen long hendo Baladak state long pulutang te dak legislative pulo ladak MLA tum kachingwai ahem along di assembly long dak si ajat aron hemprek aparman kupine aron atang picunji pe pas di pulutang te ladak state long ke dak assembly long hello lapen parliament pini teka kekang dong long nang sana kartu nali ningko anarong sudah ini aron pik athima pini ladak kado kabe Dwar Bagori a constituency pen ke kali kita pinangan apia satu presiden secretary pen cenglok women itu isi ning cipet he pen adang itu niliphan ke deng pon pot aprang si piniradak presiden sisi presiden pen cenglok Nijangkar Bianglong Lakha ke Thom Chinthong constituency MSC ke Parlu Umler Adolong along ke claim atum ame ke jangrong pen ajok kikim non puhanta patang telang Lason Thaksi aning kanwangta Chinthong constituency hawar alongke barikha apornang liloti tovar kachehelat nangji aphan kisung chechak nang verlo sonsi umler adolong tangterek ajok hadak arada tumpenang an akisung chetong nanglo kisukiun kache ponji aphan sitami akisung chetong nanglo lasi haladak rong troksi arada tumpen emesia ke hai avijit kro alangli ajat asai le do pusitami alangli tum arong nang humrira nanglang ikta pusi rong arada tumpen choning ridunlo labang so atowarle damdeti kacheleng nangji atowar se avelo athema alangli tum adong arai se kachelang mesen ahem sitami ave son thak si kacharli ahem non ponta mesen school ahem avilang la sopena joksi penang an aningkan penta kisung chetong nang bomlo la sinangli Chinthong MSC nelitum ladak Meghalaya border ke dodun koke chetherak chijin sovaret lo lasi nang chelang ikta nelitum aphan nang ke klempi asaikin nang liadok nang kang hoi pule chipudeta hengnoni lasi apor ke miahut nang chelang ikta pusi rong arata tumpen choning ripon Chinthong pen Martin Ingling Karbianglong News Samilangso Police Station ke parlo dhenta ghat rong kimi along ita ki pon dang kripli ahem konglong kaching thang Thereponi bhaing gorai si arni lakha kripli korkan hi angkang kedo Samilangso Police Station ke parlo dhenta ghat rong kimi PWD atowar along kalwar kaselami adim along Samilangso an ita ki pon bom dang kripli ahem konglong jingthang lok ajok langlok sopen dipu kacheleng ahem konglong kache thabdun atum mati passenger atum ningrijo anpin La CPWD asai kamatum lapen non towar bonai bom contractor atum aphan non prabjen pen labang so akalwar nangka selam kepatangji aphan choning ripon lapen labang so towar lage dokmoka pen langlok so atowar pilo bonta bangso atowar ajam kibi hek ajok ita ke pon bom ahem konglong chingthang lok ajok hem konglong katewar atum lapen kache thap atum ningrijo anpin Samilang so pen long bamoningti Karbianglong News Kekangadong community hola sai hemalong APHLC song atum pen pherang kya mai ke phapon
Labangso pherang ke amai ke phapon along ka chetong don lage Bukajan LA President Samson Teron Duarbagori Constituency APHLC President Mondor Singh Ingti Women Wings President Hunali Terangpi Duarbagori Constituency APHLC Klembang Phubang Phiatum Penang Anatum chetong don Jasamet labangso amai Duarbagori Constituency along pherang ke amai ke phapon ki ili social media along ta theglong lo hemprek ke hangdam train reservation ke ponpen hemprek ke hangdam ke Karbi Anglong adat atum chini pemi nangji komat atum si hemprek ke hangnangji mapusi Samson Teron pen ningjepon lapen lapu Duarbagori Constituency APHLC President Mondor Singh Ingtipen kaningjepon ki Duarbagori APHLC mate all Karbi Anglong APHLC asong atum pen Kejong donji ke lapu henlo nangli tum autonomous state ke hang ke leader atum sacrifice kawe apot pu ante non a leader atum ke sacrifice doloma puta ningjepon Kajironga pen risaning ti Karbi Anglong News non Jasamet lada Duarbagori constituency along ini tum press meet ki phana ko pela hello Jasamet mohet ini tum social media long tak kelong lo alada alam bang hemprek ke hang namalam taskom atum alam ben si sabsu alam cepang jar dulu sudah main nili tumahin ben ki pudun kangtung lo cari asong teman ki pudun kangtung ke lain lo alang teman kang ning ki sudun tawe sudah main non ili tum karbiara tum kacini nahi है बांके आपों लो इलेक्शन अपरांग होते एम्प्रे के अंदम जंतर मंतर लोग के दाम लासों से ट्रेन का रिजर्व पॉन पेन अब उसमें से आपों के दाम लासी आरपू कुमार लो नॉन इतुम चिनी नहीं आहोक पेट एम्प्रे के हंग बैग नंजी तुम आरपू की दो तुम कुमार लाबांग से तुम कर में लोग तुम चिनी नहीं आरपू की दो बैग तुम बोलो तांते एमपी तुम हेलो एमपी तुम को पीपल एम्प्रे के हंग देख रहे हैं नॉन अपोर इलेक्शन अपोर हो hemprek aparman pen uthor rat pan palulipo kasi lason abang kebang jelang arni bangke palule dete pubang sini tum ke pudun taktu athe lason ki palu ver basi tum karbi tum akar biarat ke kachini bangke ung hai pomlo kasi side lem ni pote a hok pet pining tir et pensi acara side lem ponanji kasi halada nilitum asongja puban ki pudo halada dia chahang nahi palam bangke lake dia ka chohang nang komasi dia ka chohang nang ji mahala bang karju tum bang da sabse chini nahi ma usne ipudam je APHLC tum ke claim se hok ma alang tum ke claim se hok ma la bang si lang nahi la pen nomor hini ki pukang tum bang la hello aho ba non ruling government polotan de lake BJP lo ahok pe hempe ke hang dek hang je bang ke BJP tem tang de BJP asongja da man IMP, IMLA, IEM, CM teman buhai mah. Nah tum hemprek ka farman ben ajoy ni jong si hok pe hemprek ke hang pulutang te nang pipe pete ar puben si o nahi buhai mah tum kar bilo chari asong tum buhai ji mah hala bang non alam mang jong si buhai he pulutang te lake isi pada election aprang hadi ho rat aphan isi ke papa mang hi pason si dam dong lake Lasi lasona saya bang claim kerja ni, hok apa sih tum claim ni, hok claim lo pulau tante lagi cunci, lain lo itu. Delhi along kanjas dikom karsa KSA atum hemprek aparman kachesong damji along kipudun totpu aputha KSA inglong phatum ningkang samse chipaklang pon. KSA mithanga sai hemalong pherang ke amai kang nipon bangso amai along Jasamet APHLC organizing secretary Korsing Timung aphan ningkang samse alamsi chipaklang pon. Alang li tumpen ke jongpon atengke non ni phai ingkora ke thom arni Delhi rong sopi along kanjas dikom karsa KSA DSU penchenglo bang pharu pliso se atum Delhi barlo la so along APHLC claim bang Korsing Timung pen ke jongdun Delhi ke dam ke picnic ke chodam aphanchot anti autonomous state si ke claim pura nangki pudun tot ke jokche pura KSA inglong phatum aningkang samse chepaklang si Korsing Timung lam klar chipivek si dia chohang nangji pusi pherang ke amai long pen jongpon autonomous state ke hang kepa phugdunji kepa manghu ke thakdun asai ki nangli Korsing Timung si claim rong loputa KSA president pen arbok ponthu lahai Karbi Angbong towar ke thak kepa manghu
Kachi putot kang nek choi abang ington nangji puta KSA Presiden pen pachini ponthu. Kadok kabe media court itu man karbilo chole song pen kardom pujilo kardom lasini tum pinila bangso a press meet ke hangnang kok bangke nilitum karbilo chole song pen isik ningduk pen isi kapin rem punang kok po athe patumi hejong Karbi Anglong West Karbi Anglong pen di Mahasawa Farman Delhi rong Supia long Kaskom pen cenglok nitum KSA Karsa pen kaprek asong racharia song tum Delhi long an kepaleji phan barelo pen 23 ani nitum Delhi rong Supi jantar mantar long dharna dopo lasi halabang so Delhi ke dam alam pen inut FSLC long klembang phu alang li kursing timung isi kitok asap so ningduk do pen hala so kitok alang li verify nang ji alang li puro Delhi rong Supi hempre ke hang dam kali lagi piknik ke chuda mase ke dam lapen Kaskom tumke NT Autonomous State aphansi claim rong NT Autonomous State aphansi ke claim lotangte aningkan beningkan proxy ningkan flikep suse lo litum kancas dikom KSA Karsa lapen dimasas don union tum hempre ke hang nitum amu ka chipawang we patong Delhi ke dam itu mentality lan la maje komane aphan le tum hadak kam ke claim bedam kali itum Indian constitution lang kitok pidak article 244A pharmancy nitum hadak kancas dikom me chenglok KSA DNSU tapen ka freka song tum hadak ke dam nasi halabang so ke dam porhut nitum han ikeng nek dun choi nangki putot protangte alang nitum pilo isi constructive statement kipi kangtung ti dokok ma mande alang nitum la kursing timung detong karbi kaching ho bang inkoira phone do KSA ma KSA delegation ke nasi bang inkoira pho le elo nasi bang inkoira pho non delegation ke li tame dorde pho phe pensi pali dun lo nasi dorde pho phe pensi Delhi pali dun potang te kosong si picnic chodam pola kaning ji hailo statement no nasi la hai bang ke claim tap nang ne ningji tap ne picnic chodai potan Delhi gari dak silumni regression pa ka chodam me ke nasi la hai bang ai di chikhinde nang ne nang pudun to nang ne khai farman lo ria farman lo nitum dai claim 2013 movement ke la ansi ke pang tanglo KSA is playing the major role in 2013 movement hala 2013 KSA to major role ke play joine si KSA ta division de kolo because a division B potangte hala bangso movement play lo polo nasi a division ki B ko so no KSA bang thak dak lo uma sa bang pa thek lo taki 2013 ahud alamulo laki nile ka ding jeglo laki truth lo ni make ni man thek dong lo laglen coursing terondo a chairman hala phana arjun who is the culprit behind the failure of the 2013 movement protangte arjum thak jakasa chairman ta bang than nitum ke coursing terondo chirap dong vek lo 10 lo vek lo 100 hours ban pinang jipu nitum KSA pen dak berla pen chelo ho manja theng PGP police ungkar plum dun de lage pilom theng PGP ke autonomous state a movement ka pai strong je phanlo central government phan itum pressurize ki PG phanlo intel hai ke claim ke itum RSS agent lo man itum lasila son bang ke chipunang ne isi karbilo chale song kanchas di kom tum bang thirjir je kam claim lo ala ingthirjir pan se kam claim potang te non son halloween ke ta mang ke itum bad comment bang e pidunang ne katu ka beta lasini de kechuni kang tinggalang